Mak, akhirnyo, pado akhirnyo nanti, Mak, kito kan samo bausaho. Ambo na kok sacaro syariatnyo mah tu ambo nan manjajang kaji ka mamak. Tapi nan sabananyo kito samo-samo bausaho mancari Allah. Baa kito tibo jo Allah dan marasokan Allah tu memang di dalam diri awak. Alah sampai ko ambo sinan, ado nan tadi, Mak. Ko ina sabuik ka imam tu lah putuih kaji. Ado misal dah. Payah tu. Cuman kito berusaha, mudah-mudahan iyo kito andaknyo jo Allah ko fanabillah bakabillah. Baa nan fanabillah jo bakabillah ko? Awak lenyap jo Allah dan kekal pulo awak jo Allah. Ha, tu andaknyo awak. Ha, sahinggonyo iyo iko nan Allah ko sacaro itikad dan makrifat lai. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ha, mangkonyo urang-urang yang tergelincir paham, kajinyo talampau tinggi, dek karano nyo marasokan Allah tu lai iyo di dalam dirinyo, inyo nan tu nan lah kecek lai. Ako nan tu nan lah kecek. Ha, kanai lo dalam kaji, ndak buliah doh. Namonyo awak lah talampau tinggi awak ka ateh, ndak buliah doh. Ibaraik manjek karambia, awak mancari buah jan sampai ka pucuak. Aneh, kalau taruih ka pucuak, ndak usah jo buah doh. Ha, tu awak nan talampau tinggi panjek dah. Ha, jawab ini singgo tu nyo, Mak. Iyo. Untuak marasokan nanti tu kito masing-masing mancari tu, Mak, ah. Nan gulo manihnyo, itu kito yang mancari masing-masing. Guru hanyo mamantangkan jalan ka ditampuah manuju kaji nan ka diapa. Untuak marasokan Allah tu baa jo awak, ayo awak sorang-sorang. Ndak lo ambo ka manunjuakan ka mamak, ko nan Z tu nan lamo di, wah, ndak bisa tu lo. Ha, marasokan Allah tu jo awak, nanti kito masing-masing. Nanti dalam surugo tu mah, Allah batanyo kapado para hamba-Nya, "Wahai para hamba-Ku, kalian samaso iduik di ateh dunia patuah ka Den. Sagalo suruah lah bakarajoan, sagalo larangan lah barantian. Pahalo lah babuek, doso lah batinggaan. Ko sarugo ambo sadiakan untuak, liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha." Ah, kato Allah, "Sesungguhnyo bahwa Kami masukkanlah orang mukmin dan mukminat itu ke dalam surga, yang mengalir di bawah surga itu air yang sangat indah." Masuak surga. Ah, dalam awak menikmati surganya Allah, mungkin makanan, mungkin pemandangan, mungkin bidadari yang cantik, mungkin bidadara yang ganteng. Sagalo macam nikmat lah ado dalam sarugo mah. Tu mah 99 nikmat dalam sarugo nan ka dibukak nanti. Ciek awak bukak di ateh dunia ko mah. Nan ciek tu lah babagi lo. Di 99, ma ainun ra'at, wala uznun sami'at, wala khatara ala qalbi basyar. Itu yang dikatokan surganya Allah. Indak pernah terdetik di hati, indak pernah dipandang dengan mato, indak pernah terdengar dengan talingo. Atu nan nanti 99 rahmat Allah yang akan kito nikmati dalam sarugo. Ah, dalam awak manikmati surganya Allah, berbagai macam ragam rahmatnya Allah, baru Allah mengatakan, "Apakah, apolah nikmat yang alun kalian rasokan dalam sarugo ko?" kato Allah. Tu pertanyaan Allah ka awak mah. Alai nikmat nan alun kalian pakai. Alai rahmat ambo yang alun kalian nikmati. Kato awak manjawab samo-samo, "Ndak ado lai tu nan lah, lah cukuik sampurno, ya Allah. Yo bana sanang sarugo kiro eh. Heh. Kok tahu lah kami dulu, ah, kami tutuah baibadaik." Ai, kana. Aduh, alai. Ndak ado lai tu nan lah. Ah, karano kalau awak mangecek ndak ado, adakah kalian sudah melihat zat-Ku? Ndak taragak eh kalian mancaliak zat ambo? Wah, yo ado nan itu nan lah. Jadi, wakatu itu dah dapat tempat. Mulai lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nan kato salapan rukun syarek syahadat. Pabuah takanduang dek rukun ampek. Manyo nan ampek? Nan partamo, mangatahui zat Allah. Nan kaduo, mangatahui sifat Allah. Nan katigo, mangatahui fi'il Allah. Nan kaampek, mangatahui kebenaran Rasulullah. Baa nyo kito mangatahui zat Allah? Yaitunyo dikatahui 10 parakaro. Manyo nan 10? Nan partamo, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala ado. Nan kaduo, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado bapamulaian. Nan katigo, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado bakasudahan. Nan kaampek, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado batubuah. Nan kalimo, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado bamisal. Nan kaanam, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado bakandak kapado suatu tampek. Nan katujuah, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado dapek dikatokan di ateh sajo, di bawah sajo, di kanan sajo, di kiri sajo, di muko sajo, di balakang sajo. Nan kasalapan, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado berdiri kapado zat yang lain. Nan kasambilan, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala diliek di dalam sarugo. Nan ka-10, mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala aso iyo Allah Ta'ala. Batalah, panjang nah. 10 mah. Zat ni baru. Nggo sipaik lah, duo lah nak. Ingatkan. Yang kaduo, mangatahui sifat Allah. Baa nyo kito mangatahui sifat Allah? Yaitunyo dikatahui 10 parakaro. Ma nyo nan 10? Nan partamo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala hidup. Nan kaduo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala mangatahui. Nan katigo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala bakuaso. Nan kaampek, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala berkehendak. Nan kalimo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala mandanga. Nan kaanam, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala maliek. Nan katujuah, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala bakato. Nan kalapan, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala benar. Nan kasambilan, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala suci dimasuki dek barang yang lain atau barang yang baru. Nan ka-10, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Ta'ala kudrat kadim dengan ilmu. dunio. Ha, tu lah. 20 lah. Yo. Tiado pamulaian, tiado kasudahan. Tiado batubuah. Tiado batubuah. Tiado bamisa. Tiado bamisa, tiado, tiado bardiri kapado zat yang lain. Tiado bakandak kapado suatu tampek. Tiado bakandak kapado suatu tampek. Yang katujuah. Tiado dapek dikatokan. Tiado dapek dikatokan. Di ateh sajo, di ateh sajo, di bawah sajo, di kanan sajo, di kiri sajo, di muko sajo, di balakang sajo. Yang kalapan. Tiado bakandak, tiado bardiri kapado zat yang lain. Tiado bardiri kapado zat yang lain. Yang kasambilan, tiado Lagi diliek dalam sarugo. Lagi diliek di dalam sarugo. Lagi diliek dalam sarugo. Ka-10. Aso iyo. Aso iyonyo Allah Ta'ala. Aso. Nah, jadi itu namonyo, yaitunyo rukun daripado syahadaik. Yo ndak? Jadi syahadaik tu mangkonyo sampurno, iyo katahui nan sabanyak tadi. Mampek, mangatahui zat Allah, sifat Allah, fi'il Allah, kebenaran Rasulullah. Nan ampek tadi, satiok inyo tu mah 10. Jadi, 40 namonyo nan harus awak katahui, supayo ndak sampurno syahadaik awak. Yo ndak? Karano tu ndak sampurno syahadaik awak doh. Ha, awak syahadaik yo mah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hukumnyo wajib sakali salamo iduik awak. Sunaik untuak mampabarui. Sudah bauduak, baulang baliak. Yo ndak? Ha, sunaik hukumnyo tu. Kalau nan wajibnyo hanyo satu kali. Nah, jan sakadar mangucapkan duo kalimah syahadat sajo awak. Tapi bisa lo tahu jo rinciannyo, baa nan syahadat tu nan sabananyo. Sabab baa mangko takato ina-ina, nanti awak setelah kito batimbang doso jo pahalo, awak kan ka malintasi jambatan Siratal Mustaqim. Yo ndak? Yo. Bara lamonyo di ateh tu bagai macam. Bara panjangnyo, 15.000 tahun parjalanan. Bara keteknyo, sagadang rambuik dibalah tujuah. Di ateh titian Siratal Mustaqim, manusia malintasi, inyo ka taruih ka sarugo, malewati jurang naraka yang begitu dalam, api yang sangat panas, ado tujuah parantian nanti di ateh titian Siratal Mustaqim. Posko namonyo. Nan tujuah parantian tu, iyo dari kini kito mangatahuinyo. Diparesonyo dek malaikat nan tujuah parantian tu. Nan dipareso nan partamo, syahadat ko tadi. Ha, tibo baranti partamo di titian Siratal Mustaqim tu, posko partamo dipareso dek malaikat sinan. Iyo, iyo lai basyahadat wakatu iduik tu dunia. Lai, cubo bacoan. Seandainyo ndak kami dek awak syahadat tu tadi, tantu awak ditarajang dek malaikat. Manganyang dek tu ria dek. Badambin kan aku tu, eh. Tu dari kini mah. Jadi rukun syahadat ko nan sabananyo ina-ina, kajinyo sangaik tinggi ko. Ndak kaji-kaji randah gitu. Tinggi kajinyo mah. Cuma kadang-kadang urang kan ndak mampalajari tentang rukun nan syahadat ko tadi doh. Ha, jadi kalau kito paham-pahami, kaji rukun syahadat ko kaji tinggi yo. Iyolah hakiki namanya. Yo ndak? Ha, nah tu bako lolos awak daripado, yaitunyo pakaro syahadat ko tadi. Rukunnyo lah awak kamihi, syaratnyo lah salasai dek awak. Ha, kato malaikat, "Lanjutkan perjalanan anda." Ha, ko nanti lo cak lai. Tanyo tu nan lah lai, di malaikat lai. Sumbayang lai. Ha. Iyo lai sumbayang atau dia? Iyo lai. Ha, pabuah rukun eh, pabuah syarat eh. Jadi mangaji lo sinan nampaknyo mamak. Itu tiap Siratal Mustaqim tu. Iyo tujuah kali lo parantian tu lah. Ah, kalau seandainyo bisa awak manyelesaikan nan tujuah parantian, mangkonyo kito taruihlah ka surganyo Allah. Ah, nyampang ko indak. Kalau tibo di haji, lilah ka ujuangnyo mah. Haji tarakhir mah. Ha, lilah ka ujuang, sandai sinan awak takandak kameh dak sinan, ya. Atau umpamonyo haji tu layak ka haji, tapi indak salasai dah rukunnyo syaratnyo dek awak dah. Ha, tantu awak lai sangenek lai nyo, awak ka malintasi. Nan bedo bana sadaik udah preso, ha, dapek. Kan tu ya tu nan lah. Ayo lamo lai. Ha, jadi itulah kaji awak ko nan sabananyo. Ya, Mak? Ha, jadi, yo, kito apa kaji tu andaknyo, yo sabana dapek dah, Mak. Ha, undang-undang mangatokan apa kaji? Dek baulang. Pasa jalan, dek batampuah. Dek kadoknyo awak maulang kaji nan bantuak iko, pa kaji dah, Mak. Ha, insyaallah, ya nak? Tapi kalau lah maleh lo awak mangaji, tu kaji antah ma dapeknyo. Ha, itulah. Jadi, nan partamo, mangatahui zat Allah. Ah, baa nyo awak mangatahui zat Allah tu, ah? Baa nan zat Allah tu, nan dikatokan zat Allah apo? Laisa kamitslihi syai'un. Tiada seumpamanyo Allah sesuatu jua. Ah, tu yang dikatokan zat Allah. Wujud muhad namonyo. Laisa kamitslihi syai'un, tiada seumpamanyo Allah sesuatu juo. Atu nan zat Allah. Apo? Di tibo martabat sumbayang. Ah, iyo, ni tabat sumbayang nan kaanam mah. Mangatahui nan disambah, yaitunyo si wujud muhad. Aratinyo wujud muhad itu, iyo, aratinyo wujud muhad itu zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Jadi, nan kaji tuo ko, ni nah, Pak-pak, kajinyo nyo baputa, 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 ka sinannyo pai. Kuliliang, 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 itu jo nan dikakok. Ha. Jadi, nyo belok-belok nan banyak nyo, batang-batang kaji nan sambuah. Nan sabananyo tetap mancari nan intisari ni nan tadi. Cak tu, zat Allah tu nan kito cari. Hanyo mancari sipaiknyo awak akan basuo di kito zatnyo. Allah ndak buliah dek nyo awak mancari zatnyo lah. Larang ai. Ah, kato Allah dalam hadis kudus, "Tafakkaru fi sifatihi, wala tafakkaru fi zati." Bapikia sajolah kamu, nan kato Allah, tentang sifat-sifat Aku, dan jangan kamu pikirkan tentang zat Aku. Jadi, zat Allah ndak buliah pikia doh. Ha, tapi diketahui buliah. Ha, mamikia ndak buliah. Manuang lo apo no. Wah, itu juo adonyo. Wah, ngeliang lah tangah malam mancari cek tu lah. Ha, dia lah. Ha, beko kabel di balakang kanai. Kanai kabel di balakang konslet, konsletnyo namonyo. Ha, tantulah bateri awak lai. Ah, so tabangnyo lah. Ah, tu. Jadi, awak kini ko mancari hanyo sifat-sifat Allah nan kito kajinyo, nak. Ah, tu baa caro, tu mah jalannyo. Pakaro zat tadi, baa caronyo kito mangatahui zat Allah, yaitunyo diketahui dek 10 pakaro. Apabilo 10 pakaro tu lah tantu dek awak, berarti lah tantu lo zat Allah dek awak tu. Iyo ndak? Mano 10? Nan partamo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah itu ado. Nyo ado. Iyo ndak? Iyo ado tu nan lah ado. Lah basuo mak tu nan lah. Ah, nah, iyo, iyo, ado. Ah, iyo. Nyo ado, asalnyo ado. Allah tu ado lah mah. Nan kaduo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Taala itu tiado bapamulaian. Indak ado awalnyo Allah tu, indak ado doh. Kok awak kan ado awalnyo, nak? Ah, kalau nan Allah tu indak ado awalnyo. Nan katigo, mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Taala tiado lo bakasudahan. Indak ado sudah-sudah tu nan lah. Awak tu sudah. Sudah iduik, mati. Sudah mati, iduik lo liak. Iyo. Cuman kalau nan Allah tu nyo ndak, tiada bakasudahan. Sudah tu nan kaampek, yo nan kaampek lai. Mangatahui bahwa sasungguahnyo Allah Taala itu tiado batubuah. Ha, nyo batubuah di awak lah, awak ado tubuah awak. Bagai macam lo bantuak tubuah awak. Ado nan itam anguih kulik bagai. Ado nan kuniang tacelak. Ah, tapi kalau nan Allah, nyo ndak ado batubuah. Setelah itu, kalimo, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu tiado bermisal. Ndak ado misalnyo. Samisal Allah ko ndak ado doh. Ha? Ndak ado contohnyo doh. Misal tu kalau kali kami mangaji surau tu kan contoh. Misal nasaka, semisalnya tu contohnyo. Dicontoh lo tu lah bantuak itu, dak tu lah tu doh. Iyo. Ah, kecek urang kadang-kadang urang nak mangaji nak, Mak. Kalau ado urang manyuruah kaji, antah di ma tadanga den pun. Jadi kalau kito dalam solat, sumbayang awaknyo. Angkat takbir, dikanalah tulisan Allahu tadi. Jadi, nan tulisan Allahu ka dikana. Berarti barupo batampannyo Allah tu, kalau Allahu. Allahu kan do tulisannyo Allahu. Jadi, katiko sumbayang, tulisan tu nan ka dikana-kana. Kecek inyo manyuruah kaji ka urang. Iko namonyo ko lah sasek caro panyuruahannyo nan Allah tu. Kalau umpamonyo iyo itu nan Allah, Allahu tu, berarti barupo batampan tu nan lah bisa diawai tu nan lah. Ya nak? Ha? Tu hebat apo tulisan Allahu tu? Ha, bisa awak apuih, kai. Atau awak aja kayu jujuang. Ah, bisa yo. Dipanggang itu nah lah sudah tu lai. Ah, lah panek lo kan? Ah, itulah. Ado urang manyuruah takah itu, Mak. Jadi, bah, Allah tu nan kalimo mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu tiado bermisal. Bagi Cengku Haji tu ndak ado contohnyo doh. Ndak bisa mangkin contoh doh. Ah, kok mangkin contoh tu nah lah. Sudah tu, nan kaanam mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado bakandak kapado suatu tampek. Ndak ado kandaknyo kapado suatu tampek tu. Kok kan banyak kandak awak nah. Ya. Dari parak, ka ladak, ka sawah. Dari sawah, ka rumah tu. Di rumah nan buruak ka nan rancak. Rumah kayu ka rumah batu. Ha, banyak kandak tampek mah. Ya nak? Sudah lai? Nan kabara lai? Nan katujuah, mengetahui, iyo nan katujuah lai? Nan katujuah, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu tiado dapek dikatokan di ateh sajo, di bawah sajo, di kanan sajo, di kiri sajo, di muko sajo, di balakang sajo. Eh, ndak bisa tu nah lah, tu kecek ateh lah. Ndak bisa lah kecek bawah lah. Ha, tu ah. Muhitul lil alamin, meliputi sakalian alam, panuah sakalian runggo, meliputi sakalian nan ado. Ha, tu nan Allah tu, Mak. Ndak lo di dalam Ka'bah tu nan lah, nah. Kalau carito Angku Muhammad Arif, eh? Angku Bandar Sati. Ah, den ko dalam Ka'bah tu lah, tu nah lah den kaja ka sini. Sudah situ den masuak dalam Ka'bah tu, den negang kaki. Eh, tu nah lah mamanuang siko je. Sumatera Barat urang yang mansek tu. Ini lebih tu nah lah, tu nah lah. Dari dalam Ka'bah latak, eh. Ah, Allah tu nyo ndak bisa dikatokan di ateh, di bawah, di kiri, di kanan, di muko jo balakang, ndak bisa. Ah, tu mangatahui zat Allah juo namo tu. Kalau lah tapikia Allah nan bantuak itu, barati lah basuo zat Allah dek awak tu mah. Tapi awak bayangnyo tu nan lah tu di aras dan kursi. Awak bayangnyo tu nan lah tu di ateh langik. Barati lah basuo nan zat Allah tu dek awak tu. Ah, ko nan sadek awak tadi, alun nyo cukuik sampurno lai. Awak rasokanlah Allah tadi tu, inyo maliputi sakalian alam. Ya nak? Kalau pantun-pantun urang kaji tasawuf, kalaulah lauik nan jadi sampan, dima juo badan ka karam. Jadi, kalau lah lauik nan jadi sampan, awak dima badan awak ka karam. Tapi buek lo kapa di ateh lauik. Tantu kapa ko ka tabanam dalam lauik. Tapi nan lauik dijadikan sampan. Ah, dima juo badan ka karam. Alai, urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Jadi Allah tu dalam diri atak, ya. Ya, Mak? Ah, tu untuak maraso-rasonyo tu. Ah, cuman tu kito kaji nan batang-batang tu iko, Pak, untuak mancari paham yang seperti itu. Jadi tamasuak namonyo mangatahui zat Allah tu, awak lah paham Allah tu ndak bisa dikecekan, inyo barupo batampan, Inyo ndak ado bawah, indak ado bakasudahan, inyo ado, sia nan adonyo ndak kito kaji, ndak ado misanyo, ndak ado tubuahnyo, ndak dapek dikatoan di ateh, di bawah, di kiri, kanan, muko jo balakang. Alah ado paham awak nan bantuak itu, berarti zat Allah tu lah kito temui nan sabananyo. Kan ndak sarik mancari zat Allah tu, nak? Kalau lah mangatahui. Ha, kalau lah mangatahui. Alah, duduk lah. Alah, duduk lah. Itu ada yang kasalapan. Nan kasalapan mangatahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala tiado berdiri kapado zat yang lain. Inyo ndak ado berdiri kapado zat siapo pun sajo. Nyo qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinyo. Ha, ndak ado nyo mangkandaki berdiri kapado zat-zat apo pun sajo. Ha, nyo tagak sorang. Nan tukang bueknyo ndak ado. Inyo kaji-kaji takah tu nyo. Tu mangkacau ambo tadi Nina. Kaji ko keseluruhannyo puta, puta, puta baliak nan liak. Kuliang, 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 itu jo nak bacari. Ha. Apo pun batang kajinyo, caliaklah. Mulai batang tarikai, tetap je kito mancari Allah tu tadi, nak. Mancari nan Muhammad, mancari nan sifat Allah, mancari nan zat Allah. Habih batang tarikai, awak pindah ka kaji kurah. Tetap je kito mancari baa nan zat Allah jo sifat Allah tadinyo. Habih kaji tu, alek. Sakaratul maut. Itu jo baru nak awak kaji mah. Mancari itu jo baru ah. Supayo datiak-datiak anguak ka tabang tu, yo duduak Muhammad tu di awak. Ado nan ka ditulak, ado nan ka ditarimo. Ah, sudah tu alai. Martabat sumbayang, nan wajib diketahui urang sumbayang, itu juo baru nak kaji. Kaji basuci, itu juo baru nak kaji. Jadi, wah, kaji duduak ko nan sabananyo, kadang-kadang urang kan mangatokan kaji-kaji duduak ko adalah kaji pedukunan. Kalau lah mangaji tuo, ko lah dukun ko. Ho. Ko ndak bisa diago, Pak, kalau. Ha. Putiah tadi jantuang awak ni ko. Yo, ah. Sabananyo kaji ketuhanan ko bukan itu. Tapi urang beranggapan, urang-urang nan manuntuik kaji tuo, dianggapnyo adalah manuntuik kaji kedukunan. Sahinggonyo awak lah dukun tu kecek. Padahal ndak, eh. Ha, dukun. Dukun tu dalam kaji ndak buliah dah, Mak. Ah, namo dalam kitab Hikam, namo? Kuhanah, ya? Kuhanah, nak? Kahin. Ya. Sia man zahaba ila kuhanati, kecek Nabi mah. Sia urang yang pai ka urang dukun, kemudian nyo yuan kecek urang dukun tu, fahuwa kafirun, maka kafirlah orang itu. Ayo, ayo. Awak kan badukun. Heh. Kunci dukun santiang. Baca ini dukun santiang. Ah, jadi makna, jadi kito duduak cariko ko bukan adalah mancari dukun, tapi adalah mancari Tuhan, marasakan Allah tu jo awak, baa nan Allah tu jo awak, atu nan awak duduakan, yo lah. Sabab Allah tu jauahnyo indak baantaro, dakeknyo indak ado perbatasan. Wa nahnu aqrabu min hablil warid, nan kato Allah. Surek Kahf mah dalam Al-Quran. Dan sasungguahnyo kami, nan kato Allah, labiah dakek kabake manusia tu daripado urek lihia. Urek lihia tu dakek, wah. Banyak tu, ha, lain tu, tiok manusia. Ha? Kita yang lain kan tiok manusia tu. Iyo. Main tak manusia lah. Ah, baa dakeknyo Allah tu jo awak. Urek lihia Allah lah dakek, wah. Lah di dalam lihia lah tak ya. Ah, dakek tu dalam perut tu jo awak leh. Dia meliputi yang tentu ya. Ah, tu lah, tu dah. Tu dah mak kaji mah. Kalau lah dalih tu nyo sanang lah, nah. Nah, jadi tu, Mak. Akhirnyo, pado akhirnyo nanti, Mak, kito kan samo bausaho. Ambo na kok sacaro syariatnyo mah tu ambo nan manyajian kaji ka Mamak. Tapi nan sabananyo kito samo-samo bausaho mancari Allah. Baa kito tibo jo Allah dan marasokan Allah tu memang di dalam diri awak. Alah sampai ko ambo sinan, anu, dah, Mak. Ko ina sabuik ka imam, tak ada putih kaji. Ha, itu misal dah. Payah tu. Cuman kito berusaha. Mudah-mudahan, iyo kito andaknyo jo Allah ko panabillah, bakabillah. Baa nan panabillah jo bakabillah ko? Awak lenyap jo Allah dan kekal pulo awak jo Allah. Ha, tu andaknyo awak. Ha, sahinggonyo iyo iko nan Allah ko sacaro itikad dan makrifat lai. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Mangkonyo urang-urang yang tergelincir paham, kajinyo talampau tinggi, dek karano nyo marasokan Allah tu lah iyo di dalam dirinyo, inyo nan tu nan lah kecek lai. Ako nan tu nan lah kecek. Nah, kanai lo dalam kaji, ndak buliah doh. Namonyo awak lah talampau tinggi, awak kateh, ndak buliah doh. Ibarat manjek karambia, awak mancari buah jan sampai ka pucuak. Aneh, kalau taruih ka pucuak, ndak usah jo buah doh. Ah, tu bauak nan talampau tinggi panjek dia. Ah, jawab ni singgo tu nyo, Mak. Iya. Untuak marasokan nanti tu kito masing-masing mancari tu, Mak, ah. Nan gulo manihnyo, itu kito yang mancari masing-masing. Guru hanyo mamantangkan jalan ka ditampuah manuju kaji nan ka diapa. Untuak marasokan Allah tu baa jo awak, ayo awak sorang-sorang. Ndak lo ambo ka manunjuakan ka mamak, ko nan zek tu nan lamo di ko, ndak bisa tu doh. Marasokan Allah tu jo awak, nanti kito masing-masing lah. Tamasuak ambo sandiri. Dengan harapan awak tu iyo, nan maingek Allah tu iyo awak, iyo satiap nafas awak ko andaknyo. Nafas awak ko kateh ka bawah, kateh ka bawah. Satiap nafas awak ko yang terhembus kalua, memang Allah yang kito ucapkan andaknyo. Takah tu lah andaknyo. Ha. Kalau lah bantuak itu, ayolah sampai awak ka Allah. Ha, tapi kan yo, antah pilo maso jo katikonyo, rahmat Allah nan ka kito tuntuik. Pingaik datang di ati namonyo. Allah nanti yang akan manibuan awak di sinan. Tanpanyo Allah berkehendak, tantu ndak yo bisa doh. Iyo ndak? Kalau Allah ndak bakandak tu ndak bisa doh, Mak. Nan kito ko bausawo-usawo konyo. Dibaco kaji, pai bazikia, sumbayang ndak tingga, awak bausawo supayo tibo di Allah nyo mah. Nah, sudah tu, alai. Nan kasambilan, alai. Yaitunyo mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Taala itu diliek di dalam sarugo. Ha, di dalam sarugo nanti kito mancaliak zat Allah nan awak caliak. Yo Allah nampakkan zat tu ka awak. Salamo ko nan kito pikian patang pagi, siang jo malam, sainggonyo mangiliang awak mamikian, ka ko baa nan zat Allah tu. Lah awak cari guru, alun nampak wujud Allah tu doh, karano Allah tu memang tidak ada wujudnyo. Nyo ado, tapi wujudnyo ndak bisa kito rupo-rupokan, kito misal-misalkan. Ah, nanti dalam sarugo tu mah, Allah batanyo kapado para hambanya, "Wahai para hamba-Ku, kalian samaso iduik di ateh dunia patuah ka Den. Sagalo suruah lah bakarajoan, sagalo larangan lah barantian. Pahalo lah babuek, doso lah batinggaan. Ko sarugo Ambo sadiakan untuak kalian." Yo ndak? Liyudkhil, kato Al-Quran, "Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha." Kato Allah, "Sesungguhnyo bahwa Kami masukkanlah orang mukmin dan mukminat itu ke dalam surga, yang mengalir di bawah surga itu air yang sangat indah." Masuk surga. Ah, dalam awak menikmati surganya Allah, mungkin makanan, mungkin pemandangan, mungkin bidadari yang cantik, mungkin bidadara yang ganteng. Sagalo macam nikmat lah ado dalam sarugo mah. Tu mah 99 nikmat dalam sarugo nan ka dibukak nanti. Ciek awak bukak di ateh dunia ko mah. Nan ciek tu lah babagi lo. Di 99, ma ainun ra'at, wala uznun sami'at, wala khatara ala qalbi basyar. Itu yang dikatokan surganya Allah. Indak pernah terdetik di hati, indak pernah dipandang dengan mato, indak pernah terdengar dengan talingo. Itu nan nanti 99 rahmat Allah yang akan kito nikmati dalam sarugo. Ah, dalam awak manikmati surganya Allah, berbagai macam ragam rahmatnya Allah, baru Allah mengatakan, "Apakah, apolah nikmat yang alun kalian rasokan dalam sarugo ko?" kato Allah. Tu pertanyaan Allah ka awak mah. Alai nikmat nan alun kalian pakai. Alai rahmat Ambo yang alun kalian nikmati. Kato awak manjawab basamo-samo, "Ndak ado lai tu nan lah, lah cukuik sampurno, ya Allah. Yo bana sanang sarugo kiro eh. Heh. Kok tahu lah kami dulu, ah, kami tutuah baibadaik." Ah, itu kana. Ah, tu alai. Ndak ado lah itu nah lah. Ah, karano kalau awak mangecek ndak ado, adakah kalian sudah melihat zatku? Ndak taragak kalian mancaliak zat ambo? Wah, iyo ado nah itu nah lah. Jadi, waktu itu dah dapat tampak. Ah, nampak baa nan zat Allah tu. Barupo batampan. Diawenyo taraso, dipandangnyo barupo. Tapi alun bisa kecek nyo lai dah. Diam sugo solo batina lo. Ah. Kini dah taraso, eh. Ah, kini dah taraso lah. Habis tu Allah nampakkan wujud Allah tu. Samo ibaratnyo malaikat Jibril takalonyo no. Nah, malaikat Jibril kan maanta Nabi pi Mi'raj. Tibo di langik nan katujuah. Ah, nan kato malaikat Jibril, "A'la sama'in sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam." Di ateh langik ado langik, di ateh langik ado langik. Wahai Muhammad, ambo maanta angkau sainggo konyo. Untuak manamui Allah ka ateh, angkau sorangnyo, ambo ndak sato doh. Jadi, nan Jibril ko maanta junjuangan kito pai manamui Allah sainggo langik katujuahnyo. Untuak rafraf, mustawa, sagalo macam ka ateh Nabi sorang painyo. Ah, nan kato Jibril sabalunnyo berpisah, "Wahai Muhammad, sabalun kito bapisah, ambo calian ujuik ambo nan sabananyo kapado angkau. Ko ambo nan sabana, ko bantuak ambo nan asli, eh." Ah, dicalianlah di Jibril ko, mak-mak, ujuiknyo nan sabananyo kabake Nabi Muhammad. Tangango Nabi macam ni. Oh, karang aja. Sahinggonyo sayoknyo di takaikon mak talampuk dunia ko nyo sabalah. Sabalah sayoknyo. Oh, kapalonyo bara gadangnyo dituntuan aia sadunia pakak ka kapalonyo. Satetes sajo ndak malimpah kalua. Ah, bara garang kan. Kapalo ni nah. Diambiak aia dari taruya ka sadoalah, ya, dituntuang kapalo, eh. Ndak malimpah ka satitiak. Ah, kato Nabi Muhammad, "Tu ngenek angkau tibo ka ambo." Heh. Ambo bisa ngenek Muhammad, bisa gadang, bisa diampusi, bisa laki-laki. Ah, tu ya. Akhia bisa leh. Jadi itulah. Itu jo guru jo untuak awak tu. Bahwasonyo untuak manamui Allah tu, Nabi Muhammad ndak pakai kawan doh. Ndak lo guru doh, nyo sorang lo mancari tu nan lah nyo. Kato-kato lah awak. Awak tu manamui Allah sorangnyo, nan guru cuman manatiang-natiang kajinyo. Ah, itulah nanti zat ko mah. Ah, yo kami pingin mancaliak zat Angkau nyo, ya Allah. Dinampak di tu nah lah. Katiko Allah mamperlihatkan zat-Nyo ka awak dalam sarugo, mangko hilanglah sagalo nikmat dalam sarugo. Ayo macam nikmat sarugo ko ilang sadoalahnyo. Ilang mukasuiknyo apo? Ndak ado aratinyo doh. Dek karano zat Allah ko nampak dek awak, ilang nikmat sarugo nan banyak ko rasonyo. Ndak satimpal doh. Dek kasanangnyo, dek kalezatnyo mancaliak zat Allah tu tadi. Atau mangkonyo nanti dalam sarugo, mak, awak ko bagai macam awak bisa mancaliak zat Allah. Ado nan sakali 5 minik, ado nan sakali sajam mancaliak zat Allah. Ado nan sakali 3 bulan. Ado nan sakali satahun. Tergantung bara detiknyo awak maingek Allah di ateh dunia ko. Ha, kalau umpamonyo para wali Allah, para aulia Allah, nyo dawamun bizikrillah, nyo berkekalan maingat Allah. Sahinggonyo mancaliak tu nan zat Allah taruih dalam sarugonyo. Ndak ado aratinyo nikmat sarugo ko dinyo doh, katiko kito maliek zat Allah. Itulah nan kasambilan, yaitunyo lagi diliek di dalam surga. Yang ka-10, aso iyonyo Allah. Aso tu ciek. Tongga bagiliang. Ha, itulah. Ya, Mak? Ha, tu zat. Nah, tu lah mangatauik zat Allah tu, Mak. Alah, apa dah mana 10 tu lah jaleh awak nan zat Allah, Mak. Ndak paralu lah cari guru bak nan zat Allah. Awak cari sorang-sorang lah. Ya, itulah zat Allah. Ya. Ha, awak lah paniang lah mikia zat Allah kan. Ya nak? Ujuang batang tarikai apo? Itulah nan zat Allah. Kasudah-sudahan jalan kito kapado Allahu Ta'ala. Ya nak? Kama? Allah, sabalum itu, Allah nan iduik, Allah nan tahu, Allah nan kuaso, Allah nan bakandak, Allah nan mandanga, Allah nan maliek, Allah nan bakato. Zat Allah yang maliputi sakalian alam. Indak bainggo, indak basisi. Diolah yang bersifat, Diolah yang berfi'il, Diolah yang berkelakuan. Tiada seumpamanya Allah, sesuatu juo. Itulah nan zat Allah. Kasudah-sudahan jalan kito kapado Allah Ta'ala. Alah sudah-sudah jalan mah. Kalau lah takah itu, awak alah sudah jalan, namonyo tu jan taruih jo kateh lai. Nyo lah kasudah-sudahan mah. Ha, itulah kasudah-sudahan jalan kito. Berarti ndak ado jalan lai. Lah mentok tu basitu. Yaitunyo, tiada seumpamonyo Allah sesuatu juo. Alah bi jalan mah. Kalau ado juo marupoan Allah ko lai bamisa barupo batampan dun Allah namo lai lah. Ya, Mak? Batua lai? Duo ko je lah kito anjak nak. Kaampeknyo panik nah mapa dek ko. Nan kaduo, mengetahui sifat Allah. Baa nyo kito mengetahui sifat Allah? Diketahui pulo 10 parakaro. Mano 10? Nan partamo, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah itu hidup. Sampai kateh. Ilmu, mengetahui, kuaso, bakandak, mandanga, maliek, bakato. Tujuah. Angka tigo lagi dipikiannyo. Supayo murah mapa, eh. Ha, iko kan lapek lah mamak kan, ha. Iyo lapek. Mengetahui Allah Ta'ala, bahwa sungguhnyo Allah Ta'ala itu hiduik. Mengetahui bahwa sungguhnyo Allah Ta'ala itu tahu. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu kuaso. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu bakandak. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu mandanga. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu maliek. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu bakato. Itu lapar, itulah ibu pulang baliak kaji mah. Nan ka bara lai? Kan tujuah lo. Nan tigo lai. Nan kasalapan mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala benar. Bana. Tu nan laku bana, eh, ndak ado salah, eh, doh. Nyo rajo daripado bana mah. Ya ndak? Dinyo sumber kebenaran sadonyo, nyo king of king daripado kebenaran. Mangkonyo Allah tu bana. Nan kasambilan? Ya. Nan kasambilan, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu suci dimasuki dek barang yang baru. Jadi, ndak ado barang baru dimasuki nyo lah. Sucinyo daripado barang yang baru. Ndak ado tuo-tuonyo, eh. Awak kan banyak nak masuak ka awak. Jin, gai. Lah. Yang masuak lah. Eh, inyiak jangguik basi ke nyo je. Oh, dalam tapayo kan inyiak jangguik basi ko. Puni payo ko, Mak? Kan inyiak pajangguik basi ko. Inyo puni payo ko, Mak? Macam-macam kat siko mah, pi main awak deh. Ha. Kalau terusan tu mah nyek kalau talingo, eh, nak. Katu di buah-buah, katu parang magek dulu mah, cikar, bang siko. Labekar ni mah gini. Akan baru mantau, ya. Hanyo kemasukan di pondok tu, Mak. Ha, masuak inyiak ni basi nyo. Ha, tibo lo nyo bacakak jo si Ucok dari Salunto. Harimau dari Banten. Tibo no api. Wah. Iyo. Ha, tu nyo dari batalingo lah tibo lai. Iyo. Ha, jadi, bah, katunala ndak bisa takah itu ando. Dan katiko awak lai sampurno lo jo Allah, Muhammad tu yo duduak di diri awak, antaro zat Allah jo sifat Allah tu memang di dalam diri awak lataknyo, ndak lo bisa masuak nan lain ka awak. Tapi katiko kosong, ha, masuaklah. Urang-urang nan kamasukan tu kan urang kosong. Yang terlalu banyak mamikirin iduik, stresnyo, deh, payah na iduik. Pikiran urang gaek su di kampuang susah, sagalo macam pamikiran. Ha, dalam kekosongan tadi masuaklah makhluk yang lain ka dalam diri. Ha, kalau nan Allah nyo suci, dimasuki daripado barang yang baru. Ya ndak? Awak-awak kan sagalo macam masuak, ya ndak? Indak nai jin, godok masuak. Pisang, kai? Iyo. Bawan lalu jo. Tenanglah, ndak dimasuki dengan barang yang baru tu. Ko baru saudara ko. Ko barang baru ko. Sudah tu yang terakhir lah lai. Nan ka-10, mengetahui bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala kodrat kadim dengan ilmunyo. Ha, kadim. Ha, tu. Alah tantu lo dek mamak, yaitunyo sifat Allah tadi mah. Ha, sadek, yo tu sadek-sadek wak lah. 20 lah. Balai. Fi'il Allah lai. Nan katigo, mangatahui fi'il Allah lai. Balun kito mangatahui fi'il Allah, dikatahui lo 10 parkaro. 10 lah banyak, eh. Mano 10? Nan partamo, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala menjadikan sakalian alam. Ko fi'il Allah ko. Mambuek alam ko fi'il Allah ko. Adalah rukun daripado sahadaik. Yakin wak 100%, nan alam ko yo tu nan lah nan mambuek. Ndak ado nan lain pandai mambuek alam ko doh. Ya ndak? Sudah tu lah nan kaduo, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala mambari razaki sagalo mukhaluak. Di sagalo mukhaluak ko tu nan lah tukang rasaki, eh. Ndak ado nan lain nan pandai maagiah rasaki ko doh mah. Awak perantara, tanyo bagi pitih kana yuang-yuang ah. Perantara, tanyo. Nan pado hakikinyo tu nan lah nan maagiah rasaki. Yo ndak? Yo. Apo caronyo meyakini yo Allah nan maagiah rasaki mukhaluak ko? Supayo yo mungkin yakin awak, memang Allah mutlaknyo nan maagiah rasaki. Ndak ado mukhaluak nan lain nan bisa. Contoh, Mak. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ko bacaliak dalam kitab Jamal, dek saking kayonyo, dek saking hebatnyo, hanyo pengen maagiah rasaki mukhaluak agak sahari. Tu nan lah, yo Sulaiman, ambo minta izin. Manga tu, wahai Sulaiman? Ambo maagiah makan mukhaluak angkau agak sahari. Sahari dinyo nak duo ari doh. Ha, nan kato tu nan lah talok diang tu. Ai, ha, nak ka talok ambo lah. Sabanyak ko kekayaan ambo. Sagalo macam mukhaluak angkau ko patuah ka ambo sadonyo. Ibilih, jin, binatang, patuah ka ambo. Patuik ambo maagiah rasaki agak sahari. Ha, ndak talok dek angkau doh, Sulaiman, lai. Ndak talok doh, lai. Ha, karena tiap cubolah. Akhirnyo diizinkanlah Nabi Sulaiman ko dek Allah untuak maagiah rasaki mukhaluak Tuhan ko, mukhaluak Allah ko satu ari sajo. Ndak ciek mukhaluak tu lah. Ado nan binatangnyo, ado nan manusianyo, ado nan jinnyo. Ah, dek karano lah diizinkan Allah, Nabi Sulaiman ko maagiah rasaki mukhaluak, mangko diparintahkan dek Nabi Sulaiman ko bala tentarannyo, prajuritnyo, dari manusia sampai ka jin, mambuek makanan sabanyak-banyaknyo. Bara banyaknyo, Mak, di tangah lapang, sasawik mato mamandang tu kalawenyo. Sasawik-sawik mato mamandang tu dilatakan makanan sabanyak-banyaknyo, Mak. Panuah tu jo makanan. Sakian ari lamonyo mamparsiapkan. Ah, dek karano lah siap, ah, nan kato Nabi Sulaiman, "Oi, bangsa binatang, oh, bangsa manusia, oh, bangsa jin, siapa di antara kalian yang duluan makan?" Manunjuaklah daripado kalangan binatang, daripado bangsa ikan. Ikan tangah lauik manunjuak sikua. Ikan nun namonyo. Ah, nan kato ikan nun ko, "Ya Nabi Sulaiman, ambo makan labiah dulu." Silahkan. Kalualah ikan nun ko lah lauik, Mak. Nyo sapulah sagalo makanan nan disadiakan dek Nabi Sulaiman ko. Sasawik-sawik mato mamandang, Mak, salutok di ikan garangan. Abih. Ai, tak ndak ado tersisa agak ciek sajo. Labiah makanan, Mak, salalawai tu mato mamandang, kalawenyo lapangan, palatakan makanan. Ah, nan kato ikan ko mangecek kabake Nabi Sulaiman, "Wahai Nabi Allah, Nabi Sulaiman, lai ado jo makanan lai. Ambo alun kanyang lai." Bayang lah, Mak. Ah, bara lamo manyadiokan makanan, tu lo lawenyo, Mak, lapangan palatakan makanan, hanya satu ekor ikan yang mamakannyo, ndak lo kanyang. Alun sato samuik lah. Jawi caliak ko. Kabau, urang nan saliwang, ya. Abih dia urang. Iyo. Iyo. Apo yang ko, ceh? Ah, di sinan baru mak tasungkua Nabi Sulaiman ko. Tasungkua, langsung nyo sujud kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan, Maha Besar Engkau, ya Allah. Iyo, ndak takao di ambo dah tu nan lah, maagiah rasaki makhluk Angkau. Jan agak sahari lai. Ka sikua ikan nan dalam lauik nyo abih sado die. Ah, tu kan tadi den kecekan ka angkau, eh, Sulaiman. Ndak ka talok di angkau doh. Den kecekan ambo kok bisa tu nan lah. Ah, tu lah mamak rasaki ko tadi. Ya ndak? Ado lo lah, Mak. Ko carito Nabi Sulaiman ko? Ko saki ko? Ado samuik. Samuik ko, Mak, inyo makan. Ditanyo Nabi Sulaiman, "Oh, Muik, yo, bara rasaki ang di Jatunalah ko sahari?" Cek, ya. Cek Nabi Sulaiman ka samuik ko. Ah, saponyo saincik bijo gandumnyo. Lalu mau tu. Yo, kadang abih, mugak agak 3 hari, mugak 10 hari, mugak 10 tahun, gai. Oh, takah tu. Akhirnyo itulah. Ah, ya, den agiah wang rasaki kini ko, ah. Ndak tu nan lah, agiah lai, den agiah. Heh, kecek ya. Ndak tu nan lah, eh. Ah, jadi ni dengan Nabi Sulaiman, ko inyo nan maagiah rasaki ko. Dimasuaknyo lah samuik ko mak ka dalam toples. Tutuik, eh. Dirompuang-rompuang supayo masuak angin. Campakan gandum ciek ka dalam. Tutuik lai. Heh. Lataklah samuik ko dalam lamari. Bara lamo, Mak? Satahun. Lah cukuik satahun, dicaliak dia. Iduik yang lamo, ya. Iyo. Dari Sulaiman. Dicaliak gandum ko, Mak, bara abih di samuik ko nyo. Saparonyo. Tamano Nabi Sulaiman. Tu saparo tingga lai, Muik. Iyo. Oh, nan sabananyo, wahai Nabi Sulaiman, ambo sabananyo razaki ambo di kito nan lah satahun ko sagadang gandum ko ko. Tu baa ko tingga sabalah lai. Iyo, nan kini ko dek maagiah razaki ambo ko bukan Allah, tapi angkau yang maagiahan. Ambo takuik mah, Sulaiman. Mangko ambo tinggaan sabalah. Kok ndak ambo abihan mah. Kalau ambo yakin tu nan lah maagiah, ambo abihan ko. Cuman di angkau manusia nan maagiah ambo, ambo makan sabalah, ambo sisan sabalah. Baa mantun, Muik? Iyo beko mah tauan, angkau lalai, indak tasilau ambo, pakarajaan angkau banyak, sainggonyo makan ko labiah, indak ado ka ambo makan lai. Atu mangko ambo tinggaan sabalah. Kalau tu nan lah nan maagiah ko Nabi Sulaiman, ah, ambo abihan mah. Tamano Sulaiman ni. Padialang mu, ya. Jadi, mamak razaki ko, kito baliak kapado spiin Allah, yaitunyo mambari razaki sagalo makhluk adalah mutlak Allah. Kito ndak dapek manga-manga tu mah. Walaupun punyo anjiang di rumah, punyo ayam di rumah, punyo kuciang di rumah, Allah yang maagiah razakinyo tu. Jan tabayang awak nan maagiah. Kalau lah tabayang awak nan maagiah, itulah kanai kali awak mah. Ya, Mak? Iyo. Aku kaji ka Tuhan ko, Mak. Aku kaji tasawuf ko. Kalau urang pandang sanang, iyo inyo nan maagiah, ya. Awak pun takah tu katiko diagiah urang, awak pandang lo Allah nan maagiah. Ya, mamak kini ko tak bakopi lagi. Betul Allah nan maagiah ko. Ya tak? Sebab apa? Razaki tu Allah. Nan razaki tu bukan jo makanan sajo. Sehat tu razaki. Ah, dapek kawan razaki juo namonyo. Cak pergaulan awak razaki juo namonyo. Sayang urang ka awak razaki juo namonyo. Heh. Banci urang ka awak, nah razaki namonyo tu lah. Heh. Banci nan jadi bajago, ya, Nabi minum. Sayang razaki. Nah, saudara Mak, alai. Mengetahui bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala itu menghidupkan sagalo makhluk. Jadi, nan menghidupkan makhluk ko Allah sadonyo. Ya nak? Satu lai. Mengetahui bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala itu mematikan segala makhluk. Inyo nan tukang iduik, inyo lo nan ka mamatian. Tu mangkonyo indak aja bapantang mati. Kalau alun ka aja, alun ka mati lai mah. Tatimbun di batu garang, diimpok di karambia, nak ka mati, ndak mati deh. Co nak ka mati kecek tu lah, kuok mati je. Ado urang kuok mati. Wah, taruih. Kuok mati lai. Kalau nak ka mati tu. Yang kalau ka indak mah, manalah banyaknyo model-model musibah dunia tu lah. Model patang ko di Palestina tu ah, di Gaza namo tu ah. Urang Yahudi baparang jo urang Islam tu ah, Israel jo Palestina tu. Baranak ketek mah yang diimpik runtuhan gedung. Wah, bara lamonyo urang mangali tu, batu-batu, pacah-pacahan tembok tu. Hiduiknyo sampai kini. Kanapo? Allah yang alun mamatihannyo lai. Kalau Allah mamatian, ha? Iyo. Ta pamatang sawah, paniang jatuah, mati. Bara banyaknyo urang kini mati-mati manadak nak katantuannyo. Mota garang tadi. Mati mah. Mota je lah awak tadi, anak patuik. Anak patuik lah ko. Kini kan anak patuik, anak patuiknyo mati tu. Mantun. Mota je siko tadi leh, ha. Iya, kan nak kato, mota je awak tadi musaji, apo lapau, tak mati, nak patuik je. Tu nak patuik mah, ni nak patuik bah. Tu patuik je nyo. Kini mota-mota tu mati sudah tu. Patuik bana nyo. Ni nak patuik bah. Tadi mati mah, kini mota. Arti nak patuik tu. Yang mati tadi mota leh. Tu nak patuik sani Allah tu. Ha, nyo nan patuik tu yo tu. Kini mota mati lah tu patuik. Iyo, nak aku sakik je lah, di ibu nah, di nan ibu lah mah. Atu, nak ngenek-ngenek nah, ru. Nak ngenek-ngenek, sayang lai. Iyo. Tang ado di kampuang, Mak. Yo ketek nah, anak tu, amak agak ni. Ado lah di kawan ambo, samo nah, ambo ngaji. Pi padusinyo. Ah, nak ragu baa, ka pulang kampuang lah sana, Mak, nak. Tibo di, no, di Pakanbaru, tabik paniang. Ha, baliak mati. Anak ketek-ketek, dapek ketek tu. Ndak ado rasaki. Ha, tu namonyo Allah yang mematikan. Jadi, mematikan seluruh makhluk Allah. Lalu, menghidupkan sakalian makhluk Allah. Lah, nah, sudah lai. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu memulai, mengawali, memulai Allah juo. Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu mengembalikan, nyo pulangan, mamulai Allah, mengembalikan Allah lah baliak. Mamulangan pinang ka tampuaknyo, mamulangan siriah ka gagangnyo. Di ma asalnyo, Allah pulangkanlah kapado asalnyo. Asal nyawa datang daripado Allah, akan pulang kapado Allah. Asal tubuahnyo daripado tanah, akan pulang kapado tanah. Ha, tu namonyo Allah yang mengembalikan. Atau lai? Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala itu melenyapkan. Dilanyuik sonta inyo. Kalau pengen melenyapkan Allah, Mak, sonta dunia ko punah, Mak. Sebab dunia ko kini ko, Mamak, ibarat talatak mak deko. Ha, sakarang ko dunia ko nyo, Mak. Ha, ko aia sabalik ko. Ha, ditundo so dek aia takah ko, lenyap sudah lah nyo ko. Tapi di Allah nyo, ha, 1 detik punah dunia ko di Allah. Sudah lai? Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala menyatakan. Ha, nyo nyatoan, nyato ko nyo jalehan. Ha. Sudah lai? Mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala menunjukkan. Sudah tu? Nan kabara lah tu? Nan ka-10, mengetahui bahwa sesungguhnyo Allah Ta'ala mambari nikmat di dalam sarugo, mendatangkan seso atau azab dalam narako. Tu tamasuk fi Allah tu. Bara banyaknyo seso dalam narako, Mak, sambuah. Ado nan manguntiang lidah, ado nan paruik sagadang Gunuang Marapi. Allah salalu mambari azab tu, tu mah. Banyak urang Marapi tu mah, malapui tu, kalua ula kalo dalamnyo. Baa caro tu nan lah mambiak tu, Mak, isa kalo tibo dalam paruik, kai. Kipasan ke dalam paruik. Kan tu lah nan mambiak tu. Ado nan lidahnyo panjang tajujui ka bawah sampai manilik pinggang. Ha, bagai macam azab Allah tu dalam narako. Yang paling banyak kanai azab dalam narako tu adalah urang-urang padusi. Itu dalam pamandangan Asrar Mirek tu. Banyak urang padusi yang kanai azab. Karano disebabkan karena durhaka kepada sang suaminya. Awak padusi ko tanpa awak sadari, awak banyak melukai hati sang suami. Tanpa awak sadari. Cek awak nak awak tariak senek dek awak. Basuruah nyo mangagai dek awak. Nan indak patuik awak suruah. Nah, sahinggonyo itu termasuk azab untuk awak. Kito ndak sadar sabananyo tu, katiko awak melukai hati sang suami awak. Mangkonyo Nabi Muhammad katiko Isra dan Mi'raj, banyak dipandang dek Nabi, nan paling banyak diazab dalam narako itu adalah orang-orang perempuan, disebabkan karenanyo durhako kapado lakinyo. Sariknyo nampak nan dalam, sariknyo mak, urang durhako dek karano ibu bapaknyo, sariknyo. Nan padusi ko durhako ka ibu bapak, sarik bana tasuronyo, tapi nan durhako ka suami nan paling banyak. Nah, mudah-mudahan amak-amak ambo sadonyo, baiak nan lah balaki walaupun kini perai. Ha, salamo awak balaki saisuak, eh. Ha, awak ndak pernah malukai hati sang suami awak. Ya, Mak? Kalau lah minta maaf, awak kan. Ha, kalau minta maaf, kalau dimaafkan tu, tapi utang awak. Ha, ni utang awak kan minta maaf. Lah mati nah kini, lah buliah nyo, Mak. Utang kami baco Yasin doa nyo. Pai tamaik. Lah baco Yasin, doa ka Allah lai. Ah, kecek ka Tuhan lah, ya Allah Tuhan, di ambo lah, ambo lah, nah.